Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom manginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, sarihon ngolu partodionmu, Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun berada bergereja hari ini, doa kami kiranya Tuhan tetap senantiasa memberkati dan manginang yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, amanami nanami nong matua nong sudah gogo, lumobina soboi beromar minggu tu bagas coron itu hata. Tang yang nami tu hatta matotong nama rorok daging nang tot demuna. Sehat-sehat mamanginang jala totong martangiang huhu mamuji debata. Jala tatangi hom mahatan itu hatta mamakulingi hita di minggu bolon sadarion Judas sada ayat 10 itu sahat tu ayat 20 dolu. Alai hamu akka holongan ingot hamu mahata akka naung nilubahon ya ka apostel ni tu hatta Jesus Kristus. Ai didok nasida do tu hamu. Dia kaari parpudi Roma akka sipangisahi. Akka namangulahon hahisapon. Hajahaton ni rohana sidabe. Ima akka pamula-mula. Mangulu donian. Alai dang martodi. Alai hamu akka holongan. Pauli-uli hamu madirimuna di atas hapor siomuna nabadia situ tu. Jala martangiang di bagasan toddi parbadia. Ramoti hamu madirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Mai mama hamu di asini rohani tu hatta Jesus Kristus. Asa sahat hamu tu hanguluan saliling-lilingna. Ajari hamu ma akan aganggu rohai. Palua hamu manasida. Rapas hamu manasida sian api. Marasini rohama hamu dinadeba. Huhud mabiar, hagigion hamuma nang abitna, naung niramunan ni sibukna. Demikian firman Tuhan. Kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus topik ni minggu tadi minggu sadarion memelihara diri dalam kasih Allah. Mangeramoti diri, amanginang di bagasan holong ni rohani debata. Khobar tu pada dangion ni hatan itu hatta evangelium doh epistel. Ahadona nang sihangulu honota namar perdomuan tu hata mangaramoti diri, memelihara diri. Amanginang takas didok panurat ni Judas bahwa akan ada pengejek-pengejek si pangisahi yang hidup menurut hawa nafsunya sendiri. Jala di hata-wata naking takas tabigi mangulu dunian alai dang martodi. Amanginang bagaimanakah kita melihat situasi kehidupan sosial karakteristik umat manusia di akhir-akhir ini? Apakah kita juga termasuk orang-orang yang dinyatakan oleh firman ini? Pengejek-pengejek yang hidup menuruti hawa nafsu. Hidup tetapi tidak punya jiwa. Hidup tetapi tidak punya roh. Ibarat bagaikan zombie kalau di film-film ya saat ini Bapak Ibu Saudara. Amanginang ra budu tapa manat di perngulota sinuain. Ya. Ketika orang tidak lagi mau ditegur karena kesalahannya. Ketika umat manusia sudah berfokus kepada diri sendiri. Bebas melakukan apa yang disukakan. Ya. Konten-konten media sosial saat ini fokus kepada mempertontonkan diri, mempertontonkan hal-hal yang privasi. Dan di zaman saat ini, di kehidupan kita sekarang, amanginang tapamanat ma isarana di media sosial, ya, di media sosial sekarang ini, untuk menyatakan
bahwa tindakannya itu salah pun kita harus berpikir 1000 kali. Karena apa? Ya, lomokku, sukaku lah nenek. Hidupku, anakmu atur nenek. Dan akhir-akhir ini, ya, media sosial di negara kita ini, ya, jaga merjibur alaniah karena adanya tindakan yang mempolisikan seorang kepala sekolah hanya karena menindak tindakan yang tidak terpuji, dan orang tuanya melaporkan kepala sekolah tersebut. Dan ya, yang paling mengherankan, bahkan ada beberapa siswa yang ikut mogok tidak sekolah hanya karena ya ingin membela temannya yang bersalah tadi itu, ya. Akadongan na hinaholongan di bakasa Yesus Kristus. Sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus Tuhan kita, Sang Juru Selamat kita, mari kita tetap menyikapi segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita ini dengan iman percaya kita kepada Tuhan. Asa molo dipaingok pehita uju mangula akan hurang, dipalub batu hita asa unang mangula kahajahadon, unang masuguro hata. Asa unang bongot tita, turumang ni pangalahon na ni hatahon ni hatan itu hata. Diari ya, tarida makasipangisahi yang melakukan menuruti hawa nafsunya tanpa memikirkan lagi apa dampak dari semuanya itu. Dan bukankah seakan-akan semuanya saat ini, amanginang, kehidupan kita, ya seakan-akan benar semua, tidak ada lagi yang salah. Media juga mempertontonkan hal-hal yang salah, yang pada akhirnya ya kita berpikir bahwa itu adalah sebuah kebenaran. Para figur-figur, ya, entah itu para pemimpin, entah itu para ya entertainer, juga mempertontonkan hal-hal yang pada dasarnya itu tidak layak untuk dipertontonkan. Namun karena sudah dipertontonkan, itu menjadi sebuah kebenaran yang harus kita akui. Amanginang dipaingok hata ditu hata do hita, di situasi na songoni mahita noai ngamanginang. Di bahani komanat ikut jamot ramoti sude. Unang gabi samak. Nasalai gabi tikos, natikosi gabi salah. Unang gabi membenarkan kebiasaan. Tetapi haruslah membiasakan yang benar. Nah, di situasi nasional dipaingot tidak asal tong mangaramoti diri kita di bagasan holong ni rohani di bata. Di bahani adong tolu hal naikon si hangulu honota, si ulah honota. Nah tapi ragam akka pangalaho na sudinggan tapi ida-ida di perdalanan di ngulu tahun. Na parjolo manginang, takutlah akan Tuhan. Mulut apa mana ditolu Musa 10 epistel di minggu sadarion. Takutlah akan Tuhan. Dan berulang kali di sana dinyatakan di epistel, akulah Tuhan, audo Jehovah di Batam. Pangalaho na marhabiaran mida Jehovah, amanginang, mari kita tetap kedepankan dalam kehidupan kita. Baik di tengah keluarga, komunitas, amanginang, dan juga di tengah-tengah gereja itu sendiri. Ada jubolu masih tonga-tonga di bagas. Mari kita tanamkan di dalam keluarga kita supaya karakter, sifat, prinsip, iman, takut akan Tuhan itu senantiasa ada di tengah-tengah keluarga kita. Ate manginangda, habiari maribata. Asa molo adong sakap tanang mangulahon akan nasudinggan, mari
biarlah hati kita senantiasa mengingatkan kita dengan berkata, takutlah akan Tuhan. Napa dua ahon? Mengenang berdoa di dalam roh. Asa diragamnya kapangala homasan waing nata adupi. Asaw nang lupa hita mengenang. Dalat talahu mangaramoti diri asaw nang bongot kita tu dosa, asaw nang madabu hita tu dosa. Martangiang di bagasa todi porbadia. Martangiang mahamu asaw nang bongot tamu tu pangujunan dinna Tuhan Yesus. Mengenang, apapun situasi yang sedang kita lihat, ya, mari peliharalah dirimu di dalam doamu. Dibayin unang masadi martangiang, unang bosan, unang malas, unang losok martangiang. Doa adalah disiplin iman percaya kita kepada Kristus. Amin. Dan yang berikut Bapak Ibu Saudara-saudara, saling mengajari. Saling paingot tombak. Ya, masih paingot mahita kamanginang. Marhiti ka pangajarion, marhiti ka hatan alabok, marhiti panugunuguan. Saling mengajari, saling mengingatkan. Jalunang suguro hatat tong molo di paingot, molo di balubah hita dia kanahurangi. Dan Bapak Ibu Saudara-saudara, tetong mata ingot. Unang taula, unang dohot tidak mangulahon akan ragam ni hajahaton. Ya, apa-apa saja itu Bapak Saudara-saudara, kita boleh lihat tadi di epistel di minggu hari. Akarumang ni hajahaton nasopola ulahonot tadi perdalanan ning ulutto. Atau ngakadong hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Mari, amanginang taramoti madirita, marhite na mangulahon akahata odeng naking na pinajojor tutong atong ata. Tahabiari debata, martangiang jugul hita martangiang, jala saling mamudai saling menugu-nugu hita di pardalanan ni nguluta. Asa saut tu hita na nidok ni hata ni tu hata, ripas hita di haroro ni tu hata Jesus Kristus. Tuhan memberkati amanginang, mertua duakan atu mangihon hata ni debata. Jala nopiopsa. Di perbadiai di batasi pardamai mahmu gabi sundingkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Yeso hasurahan sahro di haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.